Effeithiau cam-drin rhywiol ar blant. Mae pob cam-drin yn anghywir, ond gall fod yn arbennig o annifyr a niweidiol pan fydd y cam-drinwr yn rhywun y gellir ymddiried ynddo I amddiffyn a meithrin y plentyn y mae'n mynd ymlaen i'w gam-drin. Gall cam-drin rhywiol achosi niwed dwfn a pharhaol I blant. Nid yn unig yw datblygiad emosiynol, corfforol a rhywiol, ond hefyd yw hymddiriedaeth mewn oedolion, yn enwedig os yw'r cam-driniwr yn rhywun maen nhw'n ei garu, rhywun a ddylai fod wedi ei amddiffyn. Mae effaith cam-drin rhywiol yn amrywio o blentyn I blentyn. Mae gwytnwch a dewrder plant yn wyneb cam-driniaeth yn rhyfeddol, ond I lawer mae'r difrod yn enfawr a gall effeithio ar bob agwedd o'i bywydau, am flynyddoedd, os nad am oes.